Primeiru-Ministru hateten zero toleránsia ba ema sira ne'ebé envolve iha fraude sibernétika. Xefe Governu halo deklarasaun ne'e bainhira akompaña PCIC iha operasaun anti-fraude. Iha sesta ne'e, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál kontinua desmantela tan atividade scamming call center iha apartamentu ualu iha City 8. Iha operasaun ne'e, PCIC asegura sidadaun xinés na'in 24 no rekolla evidénsia ne'ebé ligadu ho atividade scamming call center ne'e. Iha kalan ne'e kedas, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tun direta hodi akompaña ekipa PCIC ne'ebé halo hela buska iha terrenu. Iha entrevista, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete zero toleránsia ba fraude sibernétika. Toleránsia zero ba jogu sira scam, cybercrime, ciberinformátika, konsciência. Hodi hametin naran Timor. No sira-nia target maka ema la'ós Timor. La'ós Timor. Iha ne'ebé-ne'ebé. Muslim. Ne'ebé ami sei rekolla hotu informasaun sira-ne'e mak ami fó sai. Ha'u ema média Japaun. Japaun mós, média Japaun. Sira-nia target ida ka? Ami sei rekolla didi'ak hotu tiha, ami sei fó. No sira suspeitu sira mai husi Kamboja ka lae, ida-ne'e informasaun iha ka lae? Balun mai, balun la'e. Balun mai. Oke. Sidadaun estranjeiru sira-ne'e rai mós osan ne'ebé barak no aluga apartamentu ne'ebé karun iha City 8. Ita-nia sorte mak Timor la tama iha jogu ne'e. Karik bele tama, ai, ita-nia joven sira kostuma, gosta maka tama hanesan ne'e, aposta para manán osan fasil. Ne'ebé ha'u rekomenda ba joven sira hotu, hadook an husi buat sira-ne'e hotu. I ha'u felisita servisus intelijénsia nian, polísia, PCIC, ne'ebé haka'as an daudaun. Iha ne'e, iha kedas fatin ualu. Ualu. Fatin ualu sira mai, ohin imi haree tiha ona ne'ebá, iha osan. Osan ne'e sira simu para selu sira-nia an rasik, selu arrenda kuartu sira-ne'e, hodi sira bele servisu. Problema boot mak ne'e ita tama daudaun ona ASEAN. Uluk-uluk mós ko'alia, haree ba, Timor agora loke dalan ba jogus ilísitus, buat sira-ne'e hotu. Iha ASEAN mós, iha rai barak, iha Kamboja, iha Vietnam, iha sira mós hetan problema hanesan ne'e, sira buka taka, i ita muda membru foun ASEAN, ita mós la'ós tenke tuir sira ezemplu, maibé ita mós tenke iha polítika maka'as ida kona-ba cybercrime. Problema ne'ebé estraga mundu, problema ne'ebé depois fasilita osan falsu, fasilita buat oioin, fase osan, money laundering, ne'e? Money laundering, buat sira-ne'e. Burla informátika. Burla informátika, buat oioin. Ne'ebé ha'u felisita tebes, iha Kuluhun, ne'e? Kuluhun, Kuluhun. Iha Kuluhun mós. Agora mós ita kaer, ne'e? Kaer hela ne'ebá. I ne'e atu aviza governu iha Konsellu Ministrus mai ne'e, ami atu halo buat ida, atu liuliu alerta ba imigrasaun, polísia imigrasaun, alerta ba PNTL, hodi haree didi'ak buat sira-ne'e hotu. Tanba kazu ne'e la'ós halimar nian. Kazu ne'ebé ita buka servisu, ita buka hadi'a ita-nia rain, mas kazu sira hanesan ne'e bele sai hatún Timor nia naran iha mundu, ema sira la fiar tan. Ne'e maka haka'as an nafatin, kalan boot ona ba mós prontu. Sidadaun estranjeiru ne'e aseguradu hela iha sela PCIC, hodi submete ba investigasaun. Juliana Maria, GMN.